Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura i d-yuɣalen ass-agi n wass n lǧemɛa, 9 décembre 2022, i tikkelt nniḍen. S lferḥ d ameqqran ad qqimeɣ yid-wen kra n tegnatin, ur ttɛeṭṭileɣ ara, xaṭer akken teẓram, ẓriɣ diɣen lketṛa deg-wen imahat n wid ara d-iwalin mbeɛd la vidéo-yakini, tebruncim akkit ɣer le match i yetteddun akka tura ɣef 9, gar les Pays-Bas akked l'Argentine. Donc, même wid i ara d-ibruncin akka yid-i, ad ten-libérer bac ad ruḥen ad walin timlilit-akini. Ladɣa, imi ara teẓrem ass-akini, la Croatie télimini le Brésil. Le Brésil yeffeɣ di le mondial de façon précoce, akka i d-twalam. Donc, mbeɛd l'Espagne, mbeɛd l'Allemagne, terna le Brésil, ula d nettat ad truḥ, ad tuɣal ar tmurt-is. Malheureusement, d wagi d lfutbol, xas yeɛni diɣenni d win yuraren mliḥ, d netta ara iɛeddin. Il faut que ce soit akkagi, d le sport, le sport c'est comme ça, le meilleur gagne, bac akkenni tamacint ad taẓ ar zdat. Ihi, akkagi s lferḥ d ameqqran ara d-qqimeɣ yid-wen, ad d-nawi kra isallen ladɣa ɣef terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK, yettkemmilen leqdic-nsen, aheggi-nsen i temlilit i d-itteddun ass lḥedd ɣef 3 n tmeddit deg unnar n waytmaten Buclik di Magra, anda ad rzun ilmend n wass wis 14 tilɣuɣa, anda ad uraren dinna yiwet n temlilit, anda tamezwarut, c'est un test i le coach ajdid akini, Miloud Ḥemdi, donc i d-yebdan leqdic-is ass-akini, ffɣent-d ttṣawer, anda, bien sûr, yebda leqdic-ines i temlilit akini, deg-s ara ad d-yefk peut-être une idée ɣef wamek yettwali. Bien sûr, il faut du temps, ad yissin imyuraren, anwa ara yeplasi da, anwa ara yeplasi da. Neḍmeɛ kan diɣenni ayakini ur yettqelliq ara diɣenni tarbaɛt la JSK, xaṭer niqal Ben Safi, akken twalam, yerra-tt-id ar webrid, terbeḥ, il y a la manière de jouer, il y a lferḥ diɣenni, la joie de jouer, la joie de gagner. Twalam-ten, mbeɛd ad nesɛeddi kra n ttṣawer akkagi, anda d-banen imyuraren n la JSK, tturaren s lferḥ, tturaren avec l'amour neɣ la volonté de gagner. Donc, voilà, neḍmeɛ ayakini ad ikemmel ar zdat, axaṭer s wayakini kan ara taẓ ar zdat la JSK. Donc, d acu kan, tarbaɛt n la JSK, xas akka tura yewweḍ-d usleɣmay ajdid, Mass Miloud Ḥemdi, mazal ar tama-s, c'est un staff élargi, ur tuḥwaǧ un staff élargi i d-icuba Rebbi. Acuɣef? Axaṭer tella la coupe, taqbuct n ddabex uḍar n tmurt n Lezzayer, tella diɣenni la Ligue des Champions, donc ad yili Mass Ḥemdi ad yeḥwiǧ akk le staff akini, tamezwarut, Ben Safi d lɛali ad yeqqim comme entraîneur adjoint, akked wid i d-yernan ɣer tama-s, dɣa ad nesɛeddi tteswira-nsen akka d akini. Le staff technique élargi, donc d Lyes Ben Ḥaḥa, l'entraîneur, donc les gardiens, Rabaḥ Ben Safi, Miloud Ḥemdi, Nassim Sefrawi, entraîneur adjoint, Hari Abderrafia, préparateur physique, Karim Chemoun, préparateur physique, ula d netta deux préparateurs physiques d lɛali. Ɛla kulli ḥal, ma yella la JSK tebɣa ad taẓ ar zdat, d lɛali ad tesɛu akka des doublures dans tous les domaines, xaṭer ad iɣib un préparateur physique, yella wayeḍ ad iqabel. Par exemple, ad terzu terbaɛt ɣer ḥedd tmura n Tefriqt, wid ur d-yettikin ara, ur yetteddun ara ar dihina, wayeḍ ad ibedd ɣur-sen dakini di Tizi Wezzu, ad kemmlen leqdic i les compétitions i d-itteddun, la Coupe d'Algérie, akk diɣenni d le championnat. Donc, d lɛali ayakini, c'est une trouvaille, je suis sûr, imahat même tirebbuyaɛ nniḍen ad uɣalent ad xeddment akkagi un staff technique élargi, akka, sɛan deux, donc, surtout deux entraîneurs adjoints, u diɣenni les préparateurs physiques d lɛali ad uqmen, xas yeɛni, voilà, les préparateurs physiques ilaq diɣenni ad bedden mliḥ ar lxedma-nsen, imi, ɛla ḥsab ayen d-itteffɣen, la faiblesse imahat neɣ akter n la préparation, tettḍur la préparation diɣenni, d ayen yeǧǧan imahat imyuraren n la JSK ɣellin-d dans des blessures, aṭas n wid i yeblisin, u ɣef wayakini, acḥal ayakini ur ten-nwala ara, ɛla kulli ḥal, twalam Nezla, amek i s-qqaren, Nezla dɣa netta yexdem une opération, icba-d Rebbi suya diɣenni, anwa nniḍen, Crayṭiya yesɛa aɣbel, amek i s-qqaren, Ben Yusef, Bun Yusef, uya d netta yuqem, yeblisi, tura atan imahat ad d-yuɣal, nwala-t yettekki-d les entraînements ass-akini, tban-d tteswira-s, ṭṭfen-d les photos, donc iban-d à travers ça belli yuɣal-d ɣer leqdic. Diɣenni, ayakini, les blessures-akini, akken t-id-yenna Ben Safi, ilaq ad ixẓer yiwen d ansa d-kkant les blessures-agi, acuɣef il y a trop de blessures, umbeɛd tarbaɛt n la JSK tezmer ad tekcem deg uɣeblan, ad xaṣṣen imyuraren ara iqablen. Tikkelt iɛeddan d Neccaṭ diɣenni i yeffɣen, yeffeɣ sur blessure. Acuɣef? Balak ur ssawḍen ara ad izmiren ad uraren kter n tsaɛet. Il y a des joueurs ur zmiren ad uraren kter n tsaɛet. Ilaq, il faut le préserver. Ad yurar kan une mi-temps, ilaq ad yeffeɣ, voilà, mais mačči d tarbaɛt ur tezmir ara ad tessufeɣ akk tarbaɛt, ad d-terr tarbaɛt. Tezmer ad tessufeɣ jusqu'à cinq éléments, ad ten-tbeddel, d aya kan i tezmer, wiyiḍ obligé ad kemmlen. Donc, voilà, timlilit i d-itteddun, d timlilit ad teɛer cwiya, akken ttaɛrent akk temliliyin, ad turar la JSK nettat akked NC Magra, di Magra, akken nniɣ, ɣef 3 n tmeddit, deg unnar iwumi qqaren atmaten Buclik. Timlilit akini ilmend n wass 14 n tilɣuɣa, anda imfaragen neɣ les arbitres i d-désignin, Ben Cahida Meɛruf, l'arbitre akini, Berrahma Laribi akked Kebbab. Voilà, donc, ilmend la 14e journée, anda snat temliliyin ad ɛeddint à huis clos ɛla ǧal iɣeblan i d-yettilin, les supporters akked diɣenni d imyuraren tiswiɛin. Akka am CRB USM Xencla à huis clos di 20 août, Lmuludya n Lezzayer akked Sṭif diɣenni, c'est un match à huis clos ara iɛeddi. Voilà. Tura ma neqqel-d ar NC Magra. NC Magra, d acu i d le niveau-ines? Est-ce que tessexlaɛ? Est-ce que tezmer-as JSK neɣ? Ad wen-d-fkeɣ kan quelques indications, d acu i turar NC Magra deg uḥric akini n ṛṛḥil neɣ la phase aller. La phase aller, anda teklasi deg umkan ad d-nesken le classement, ata dakini le classement. NC Magra, akka t-id-tettwalim dakini, attan deg umkan wis 12 s 14 tneqqiḍin. 14 tneqqiḍin, turar akk timliliyin-ines, ur tesɛi ara timlilit n leɛḍil. Donc, akka d-twalam, NC Magra, quand même, attan zdat la JSK, teɣleb la JSK s 2 tneqqiḍin. D acu la JSK tesɛa un match en retard akked Lmuludya n Wehran, ilaq ad terbeḥ ma tebɣa ad teqḍeɛ u ad tɛeddi NC Magra. U diɣenni ilaq ad tt-id-terbeḥ dihina di Magra. NC Magra, akka wen-id-nniɣ deg mi tebda tilɣuɣa, terbeḥ tlata temliliyin. Surfet-iyi, terbeḥ tlata temliliyin deg unnar-is, deg unnar-is terbeḥ tlata temliliyin. Texdem sin les matchs nuls deg unnar-is, texdem tlata les matchs nuls berra n unnar-is. U texser-d, texser snat temliliyin deg unnar-is, u diɣenni texser-d yiwet temlilit berra n unnar-is. Voilà. Texser quand même snat temliliyin deg unnar n Magra. Donc la JSK tezmer ad tuɣal tlata temliliyin. Surfet-iyi ma xesreɣ-d akkagi, ma terbeḥ-itt-id JSK dihina, ad tuɣal Magra texser tlata temliliyin deg unnar-is. C'est logique. Surfet-iyi ma ttaḍsaɣ akka, c'est une façon de, hein, de détendre un peu l'atmosphère. Ẓriɣ timlilit n les Pays-Bas akked l'Argentine, ad tcuddem ɣur-s, mais ad nkemmel leqdic-nneɣ. Donc, voilà, llan wid i d-yewwin awal dihina di, amek i s-qqaren, di le Top Chat, ad nwali akkagi, s lemɣawla kan, Tagragra, yenna-d: espérons un bon résultat, ncallah. Ncallah, d ayen i nettmenni. Ɛli, lɛeslama-k a Ɛli, JSK Amaziɣ, yenna-d, azul, azul fell-awen akkit. Winat Ɛebderreḥman Matis yenna-d: parle-nous de Souyad. Souyad, il est blessé, mazal ur d-yettuɣal ara. Ɛla ḥsab akken sliɣ. Donc, voilà. Tamurt-nneɣ, yenna-d: la première défaite de l'entraîneur Ḥemdi, ayen nerbeḥ. Nekkni nettmenni ad terbeḥ la JSK. Ur d-uqiɛ ara tura l'entraîneur ma d waki neɣ d wayeḍ, neɣ xas yeɛni Ben Ṣafi yerra-d cwiya tarwiḥt deg-neɣ. Donc, voilà, yenna-d, il y a trop de changements, tesɛiḍ lḥeqq dakini, thedreḍ-d ɣef bricolage, yella le bricolage, mačči ḥaca kan la JSK, même i trebbuyaɛ nniḍen, voilà, leḥwayeǧ akini, bien sûr, on nie pas belli il y a du bricolage, aṭas n wid i yi-d-yesteqsayen, nnan-d hḍer-d ɣef la gestion, hḍer-d, je ne suis pas expert en la gestion bac ad awen-id-iniɣ kra. Mais à première vue, akken ttwaliɣ nekkini, la JSK, jusqu'à présent, balak, deg wayen yeɛnan la gestion, ur zmireɣ ad d-fkeɣ vraiment une vision claire et nette, ma tleḥḥu mliḥ la gestion, neɣ ma ttwaliɣ akkagi timlilit s déplacé, imyuraren xeddmen lxedma-nsen, il y a une activité qui n'est pas gênée, من غير peut-être iɣeblan, lexlaṣat i yellan uqbel, mais donc la gestion, l'équipe elle est gérée, akken yebɣu yili lḥal. D acu kan, tella yiwet lḥaǧa, peut-être, tinna, je suis d'accord avec certains, deg wayen yeɛnan les recrutements. Les recrutements i d-yeḍran, icebba-yi-d Rebbi deg ilindi ar wass-a, llan kra les recrutements ur d-wwin ara ayen lɛali. Voilà, d aya kan ara d-iniɣ, ur keččmeɣ ara i les détails, amek, anwa i d-yewwin, anwa akka. Neẓra kan les recrutements, les bons recrutements, amer d lebɣi, amer d lebɣi tura, surtout pour le mercato-agi d-itteddun, amer d lebɣi ad tili, c'est une cellule de recrutement. Ili llan wid yessnen ara d-irekruti, mačči kan yiwen ad idisidi ad d-yawi wihin, ad d-yawi wihin. Takini d tarbaɛt, tesɛa un poids, amer d lebɣi ad tili une cellule de recrutement, anda ad ilin les professionnels, neẓra anda xeddmen les bons recrutements, ad tili une cellule de recrutement, elle est indépendante, ad tettwali mliḥ d acu i tuḥwaǧ, d acu i tuḥwaǧ terbaɛt. Mačči diɣen un entraîneur ad d-iruḥ ad as-yini ilaq ad yi-d-tawim ajwur-ina, ad sen-id-désigner aniwa. Diɣen ad tuɣal diɣen yezmer ad yili ccek dinna. Donc, l'essentiel ad d-awin, pour un poste, un joueur i yuḥwaǧen, mais c'est une cellule de recrutement, ad discutin gar-asen les professionnels yessnen mliḥ le football, nutni ara ihedren. Umbeɛd, imi ara d-awin amyurar, amer d lebɣi, nekkini nwala-t iseggasen iɛeddan, tettili diɣenni le staff médical, ilaq ad d-yefk awal-is. Le recrutement, mačči ad d-tawiḍ ajwur ad d-yaweḍ ad t-tafeḍ yeblisi neɣ yesɛa une grave blessure, ur yezmir ad yelɛeb yiwen, ad yelɛeb 5 dqayeq, ad k-yeɣli, umbeɛd ziɣenni argaz ziɣenni ixuṣ. Ziɣenni yesɛa lɛib, akken qqaren. Voilà, c'est pas pour comparer amek i d-ttawin sselɛa anda nniḍen. C'est comme ça. Il y a un staff médical, le staff médical doit assumer. Ilaq ad yexẓer ma yella amyurar i d-yewwi, ad s-yefk le quitus ad yelɛeb, neɣ ad as-yini rbeḥ, ruḥ ad truḥeḍ, xas d lɛali, tesɛiḍ une bonne, tesɛiḍ isem lɛali, et cetera. Heddren fell-ak lxir, et cetera. Mais mi ara k-nwali nexẓer, par exemple, ul-ik ur yelḥa ara mliḥ, neɣ tesɛiḍ lɛib deg uqejjir-ik, neɣ une grave blessure anda ur tezmireḍ ara ad turareḍ des matchs intenses, ala rbeḥ, on peut pas accepter de recruter. C'est comme ça, donc le staff médical, une commission médicale, ilaq ad texẓer tilufa-yakini. Ilaq ad ilin, ad leḥḥunt temsal de cette façon. Donc, voilà, le mercato i d-itteddun, tella temsalt-akini. Tella temsalt nniḍen, déjà nebda nhedder-d iḍelli ɣef kra n yemyuraren, llan kra n yemyuraren iɛeddan di la JSK, ruḥen syakini, ruḥen syakini, imahat d lɛali, amer ad texẓer la JSK, ad ten-id-terr. Llan kra, llan dakini deg winat, di tmurt n Lezzayer, ruḥen dans d'autres équipes, pour des raisons, teẓram akk zzenzla i yewten tarbaɛt n la JSK. Bien sûr, ticki akken i terwi lḥala, kul yiwen ad isellek aqerruy-is anda yezmer ad isellek iman-is, mais yezmer ad yuɣal akken iruḥ Suyad, yuɣal-d, akken diɣenni ula d wiyiḍ ruḥen ad d-uɣalen. Iḍelli newwi-d kra n yismawen, anda i d-nenna amer lebɣi ad xeẓren ma zemren ad ten-id-rren, d ismawen d wikini i d-tettwalim akka dakini. Par exemple, Rida Ben Sayeḥ, acḥal ay ur nsell ara fell-as, amek, est-ce que ça marche pour lui dihin deg winat di le Golfe neɣ xaṭi? Imahat yebɣa ad d-yuɣal ɣer la JSK. Ila Anis Rennay atan deg Uqbu, yetturar, diɣenni d lɛali, amer ad t-id-terr la JSK, axaṭer tura il a pris de l'assurance, iruḥ ar Biskra, iruḥ deg JSK ar Biskra, i Biskra, iruḥ ar Ɛin Mlila, i Ɛin Mlila yuɣal-d ɣer Uqbu. Ma d tama-s Ḥmed Ayt Ɛebdeslam, ula d netta iruḥ ar CRB, meɛna di CRB am wakken ur yufi ara iman-is dinna, d lɛali, amer ad d-yuɣal ɣer la JSK, pourquoi pas, c'est des joueurs yesɛan quand même une expérience tura, d lɛali ma rran-ten-id ar dakini. Voilà d acu i fi bɣiɣ ad d-nawi, ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, aql-aɣ dakini yid-wen, ad d-nawi ɣef temsal-akini. Tura kan uqbel ad nkemmel ɣer wayen nniḍen, bɣiɣ kan ad sɛeddiɣ quelques images, bien sûr, de le match n yiḍelli, anda la joie de jouer, akken qqaren, la joie de jouer, yemyuraren n la JSK tuɣal-d, d ayen i yessefraḥen. U diɣenni, uqbel aya, bɣiɣ ad d-awiɣ awal diɣenni ɣef les supporters n la JSK. Les supporters n la JSK i d-tettwalim akka dagini, c'est un public irremplaçable, akka t-id-tettwalim, ḥaca la JSK i yesɛan le public akka am akini, vraiment, akken tebɣu tili lḥala n l'équipe, ad ten-tafeḍ ttruḥun-d s lqewwa, ttruḥun-d s waṭas ɣer wennar bac ad ɛiwnen tarbaɛt-nsen. Voilà. Donc, nniɣ-awen ad nuɣal ɣer la joie de jouer, nwala-tt amek, même il y a un peu d'humour, ticki ḥussen iman-nsen imyuraren n la JSK, teffeɣ-d ayen lɛali. Dɣa ad nwali les images akini, ma tebɣam, lwaḥid. Surfet-iyi, waqila ur tleḥḥu ara mliḥ, ur tleḥḥu ara la caméra. Dqiqa kan ad as-id-rreɣ. Voilà. Voilà. Muqlet kan. Sseḍsayen quand même, hein? Hada ṭṭinnig diɣen n waki, amek i s-ṭṭinnig. Voilà. Twalam leḥraka-nni i xeddmen akkagi, c'est un peu, hein, extraordinaire. Et voilà, la joie de jouer. Mwaki. Ma d waki, le but i d-yewwin Ayt Salem. Umbeɛd yerza-d ɣer l'entraîneur. Yerza-d ɣer l'entraîneur, l'entraîneur i s-yefkan la chance, voilà, Rabaḥ Ben Safi. Voilà, ttṣawer i bɣiɣ ad awen-id-awiɣ akkagi, ad tent-id-twalim, tefka-tent-id ass-akini la JSK di la page Facebook. Kkseɣ-d quelques extraits akkagi bac ad d-twalim amek la joie de jouer, ticki tella ad terbeḥ terbaɛt, ticki tella la joie. Ma yella imyuraren ad tturaren avec une tension, neɣ lxuf, neɣ ddemmar, neɣ amek i tebɣiḍ ad yerbeḥ, ur yerbeḥ ara. Donc il faut la joie de jouer, il faut l'encouragement du public, d leḥwayeǧ akini akkit ilaqen. Ad nuɣal ar kra les images diɣenni, amek i s-qqaren, n Ḥemdi, donc i yuɣalen ass-akini, yebda leqdic-is ass-akini, ffɣent-d ttṣawer akini i d-tettwalim dakini, Ḥemdi ibedd ɣer terbaɛt-is, donc voilà, xedmen-d la sélection akini, daki smeḥsisen-as Ḥemdi, le nouveau coach, Miloud Ḥemdi. Ur d-nenni ara la JSK d acu n contrat, est-ce que ad iṭewwel neɣ ciṭuḥ kan, xaṭer teffeɣ-d niqal lhedra, ad yeqqim kan waḥed n 6 chur neɣ à la fin de la saison. Ur neẓri ara, tura ɛla kulli ḥal, c'est en fonction du résultat, ma yella le résultat-ines d lɛali, ma ulac, akken teẓram, c'est toujours la séparation à l'amiable. À l'amiable, tiswiɛin yettaǧǧa-d iɣeblan, voilà, d acu ara d-nini. Donc, voilà, d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ, ad d-uɣaleɣ kan. Voilà, donc, les images akken i bɣiɣ ad tent-id-awiɣ, ad tent-id-walim. D acu nniḍen, d acu nniḍen? Voilà. Tigi les images i d-yeffɣen akkit, ur ẓriɣ ara tura akkagi. Ad nuɣal kan, ayen yeɛnan la discipline, ayen yeɛnan la JSK, bien sûr, l'absence d'entraîneur en chef sur la main courante, le match akken i iɛeddan gar la JSK akked le RC4. 30 melyun, lexṭiya. Geṭṭal Usama yettwaxeṭṭa, un avertissement, comportement anti-sportif, akka i t-id-xedmen. Voilà. Donc, d wakini d l'essentiel, isallen i d-ḥawceɣ i wass-akini, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tinim awal. Ur ẓriɣ ara wid i d-yewwin dihna, yenna-d le stade était vide malgré la gratuité, d lekdeb. Xaṭi, a winnat n Concorde City. Neẓra belli llan aṭas n yimsebɣiyen i iḥeḍren, aṭas les supporters i yellan. Voilà, d acu nniḍen, d acu nniḍen? Pourquoi ne pas garder l'entraîneur actuel? Il a beaucoup de compétences. En plus, d mmi-s n tmurt, je suis tout à fait d'accord yid-k, d ṣṣeḥ. Ad ikemmel, de toute façon, il est adjoint, il est toujours adjoint. Umbeɛd, voilà, espérons tura, balak, amek i s-qqaren l'entraîneur akini Ḥemdi, ma ad d-yawi un plus, ma yella Sban Safi terbeḥ 4 à 0, ad tuɣal ad terbeḥ 5 à 0. D lɛali, c'est bon, un but en plus, mais un but en moins, on n'est pas d'accord. Ur ẓriɣ ara, la page la JSK, ma yella tessufeɣ-d kra usali ajdid, akkagi tura deg mi bdiɣ donc le direct akini. Ur ẓriɣ ara ma tebɣam ad siwlen. Llan kra ssawalen-iyi-d ticki tfuk l'émission. I leɛnaya Rebbi tura nekkini ad qqimeɣ akka ad ttṛajuɣ i lweqt ara d-tessiwlem, umbeɛd imi ara tfak l'émission, ad iyi-d-tessiwlem. Non, ilaq pendant l'émission ara yi-d-tessiwlem. Ticki tfuk l'émission, amek ara ken-id-sɛeddiɣ? Ad wen-sleɣ, acḥal d yiwen ad d-yessiwel, ad hedreɣ yid-s, mais ça s'arrête là. Je peux pas faire, dayen, ur zmireɣ ad ɛiwdeɣ une émission kul yiwen ad as-qqimeɣ, ilaq lweqt-nni ideg ixeddem l'émission, imir ilaq ara d-tessiwlem. Diɣenni ad d-smektiɣ wid i d-yettɣiman yid-neɣ, amer lebɣi, ilaq ad txedmem ayen ad ten-ijam, tettettum-d chaque fois, tettilim-d yid-neɣ, nettawi-d isallen ayen nezmer ad ten-id-nawi, kul ma yella-d kra d ajdid nettawi-t-id. Donc, amer lebɣi, ilaq ad txedmem j'aime dihina, ad t-nwali. Donc, ad tessalim cwiya, aql-aken-id 9 kan, 10 tura. Donc, ilaq ad tuxmem. Ilaq, amek i s-qqaren, ad d-tbeggnem belli tettɛawanem tadwilt-akini s les j'aime. Voilà. Donc, mada biya ad d-tuqmem, ad txedmem les j'aime, ttwaliɣ ar tura acḥal yid-wen, 11, 11 yid-wen drus. Drus, voilà, hein, il faut un peu plus. Nniɣ-awen iḍelli rziɣ ɣer, amek i s-qqaren, ɣer Iɛekkuren, ɣer Iɛekkuren, anda i d-walaɣ, dinna mlaleɣ-d yiwen, yiwen unaẓur amateur, yenna-d amateur, yenna-d je suis amateur, ur d-yenni ara kra nniḍen, n'a pas de prétention. Dinna deg ujardin-nni unnat, donc imi t-id-mlaleɣ dinna, filmiɣ-t-in, nniɣ-as ma maɛlic ad k-id-filmiɣ, yenna-d y a pas de problème, tzemreḍ ad tfilmiḍ. Donc filmiɣ-t-id, nniɣ-as à la fin n l'émission akini ad awen-t-id-sɛeddiɣ akken ad as-id-teslem, yettɣenni bien, donc voilà, s wayakini ad ken-ǧǧeɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir, lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Melmi ifuk le générique akini, ad t-id-sɛeddiɣ Farid deg Iɛekkuren i d-yettawin yiwet taɣect n Ayt Mengellat, umbeɛd steqsaɣ-t-id, ad s-id-teslem, melmi ifuk le générique, ad s-id-teslem. Tanemmirt-nwen, ar tufat.